Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos a papia tiki di nos mundo di futbol aki na Aruba. Nos invitado pa awe ta tesorero di Arubaanse Voetbal Bond, señor Ursel Arends, cu kende nos a bay papia di diferente aspecto, uno di torneo local, loke ta bay tin internacional ainda pa nos, loke ta e aña kinan y añanan cu ta aña cu ta bini. So pa Time Out. Con esaki nos bin bek, nos ta conversando cu señor Ursel Arends. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos nota ku Ursel Arends, tesorero di Arubaanse Voetbal Bond. Ursel, bo sa kambia, ki bo sa kambia di entrada? E prijs di entrada bo sa kambia of e struktura? Na primer lugar, danki Claret, danki pa e spasio. Ta asina si ku e aña kinan AVB a tuma inisiativa di kambia e sistema di ku nos a introdusí aña pasá kual ta e seasoning ticket. Nos a kambia e sistema di aña pasá nos a tin e prijsnan di dies, diesinko i bintisinko florin pa drenta stadion. E aña kinan nos a ahustá esaki. Mirando ku durante reunion general e klupnan den kombersashon ku e klupnan i a bin proposishon riba mesa pa ahustá e preis i asina ki nan AVB a tuma desishon konhuntamente ku e klupnan nos a ahustá e preis bèk i nos a bah'el na un un fee general di kual ta shete florin pa bo drenta stadion i pa mucha bou di diestres aña lo ta paga solamente un florin i asina ki nan nos por atraé mas di e hóbennan ku ta ku den futuro lo por bira e futuro di di Aruba su futbòl. Anto el a el a el a haya un acogida hopi bon den e fanaticonan, mirando cu nos a bay di un un averahe di shen y dies hende na wega pa mas di treshen persona ta bishitando e weganan awor aki nan. Ya caba tin tres match week a tuma luga y averahe di treshen wega ta ta mi ta kere ta yuda e e futbol di Aruba tambe. Nos ta papiando di cuanto hende awor? Bo tin diesdos diesdos nuebe wega no? Nos tin pa pa cada weekend nos tin cinco wega. Cinco wega, diescinco wega. Me 300, 4500. Ta hopi bon, hopi hende, hopi mes y mi ta kere cu e e hungador di futbol tambe ta aprecia esaki mirando cu nan ta hunga futbol. Net mi kere yega esaki esey. Bo sa dicon nan ta bini? Aruba ta haciendo bon papel pafo. Nos yu binti, nos grandinan haci bon papel. Bo sa, ey ey, ban wak nos futuro campeon of laga nos pone entre comillas futuro campeonnan. Ey pero mi kere yega un rato prome. E season ticket no, bo ta papiando di entrada shete hende pa wega. Correcto. Ami, ami di season ticket ta papiando di henter, henter e campeonato. Bo sa esey tambe? Correcto, nos a, nos a introduci esaki, nos a ahusta e prijsnan tambe drasticamente di loke nan ta aña pasa. Pa bo cumpra un season ticket e aña aki bo por cumpra el pa bo club, dus bo por wak tur e diesocho weganan di bo club cu ta hunga den campeonato regular na un suma di 99 florin. Y tambe si bo ke cumpra uno di full e campeonato, bo ta paga un suma di 297 florin. Nos a kis 297 florin, cual esey ta e area, e area code di Aruba tambe, dus e ta, e ta mara nos mes na Great, great. cu Hoy Aruba. bon, hoy bon. Bon pensá. Y, y FIFA a, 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 a acepta e cambionan, mirando cu nos a splica nan cu dor cu Aruba ta e prome isla den Caribe cu a introduci un sistema asina kinan, y ya caba awor ki nos ta bezig ta Porque nos ta trendsetter den Sí, esaki? nos ta bezig yudando tres otro isla awor kinan pa, pa introduci esaki den nan campeonato nobo. E proximo cu lo introduci el ta Kòrsou. Mirando ku e mesun persona ku a guia Pabien so, guia pabien la nos personan. pa hasi esaki ta bai yuda Kòrsou tambe pa pa introdusí esaki. Pabien, pabien la personan. Bo sa ki bo sa ki ta kimen trendsetter no? Sí. Wak pa bo hasié bon. No, esei ta sigur. Bo ta wak boso nan, pero boso nan ta bai kai awor aki. Tende? Mi tin sigur bo ta hasié bon. Mi ta bisa esei pasobra nos konosé historia kon bo kon bo ta kon bo ta avansando akinan. E kampeonato lokal e ta bai hopi bon. Sí, esei e kampeonato lokal ta bai hopi bon. Mi tin, mi tin dos, dos hende bisa mi mes, mesun comentario, mi di, epa, kisas ta ora papia mas. Tin dos team cu aparentemente no ta dje fuerte ei. Esei ta correcto, Claret, bo tin cu tuma nota cu AVB e aña kinan mi tin kere campeonato division honor, Subway Cup manera ta wordo yama, tin dos team cu a promove di division uno, cual ta Brazil Junior y FC San Nicolas. Mi ta kere. Ah, nan dos, nan dos ta Ainda nan tin ku adaptá na na mes na e sistema di divishon honor, ke pasobra kere mi e e diferensia entre divishon honor ku divishon uno tòg ta basta grandi. E ta bira mas grandi si sa nan no krek òp, no? No, pero awor ki nan mira nos nos a kumsa ripará ku e divishon timnan di divishon uno tambe a kumsa organisá nan mes hopi mas mihó i pronto mi ta kere kualkier klup ku subi di divishon uno lo por duna bataya den divishon honor. Televidente nan nos mester tema ot kortika si di los Gilberto kombersando mas di nos futbol ku Ursel Arends, tesorero di AVB. Televidente, danki pa keda huntu ku nos nos huntu ku Ursula Arends di Arubaanse Voetbal Bond. Torneo internacional, kiko tin pending? Nos tin U20 ta hungando? Si, nos U20 a klasifiká pa promé bia den historia, nan a klasifiká pa e Concacaf Championship, dus nos ta E mihó diesdosnan ta bayendo ya, no? E mihó diesdosnan di full nos regio, nan lo bai kompetí kontra Jamaica, Haiti, Cuba, Mexico, USA, Canada, dus nos a kai den. Bon experiencia pa nos. Sigur ku si. Ke bo di Denzel? Nos por bai hiba el e? Denzel Dumfries, esei Claret, e mucha homber kabi firma un contract profesional ku Sparta. Awor aki nanan el djasabra ku kabi pasa el a sinta su prome wega riba banki den e division Jupiler League pa ku Sparta. Nos ta spera ku e lo por e lo por hasi su debut pronto i sigur e ta un tools hopi grandi pa Aruba. Mirando cu el a haci su debut caba pa e seleccion grandi, el a anota un tremendo gol contra e seleccion di Guam. E seleccion ei mes tene el, e gol ei mes tene unda ke ta awe. Esey ta sigur, e gol a bay viral riba YouTube tur caminda el a plama y mi ta kere esey tambe lo yuda cu awe Denzel ta hopi mas reconoci tambe na E ta un Hulanda bon, tambe. bo sa bo, un e ta largo, e ta yong, e tin, dia ke el a bin keda keda wak mi di ki bo ta hunga? E di ku mi, segun mi ta medio campo, mi di bo no ta gusta hunga defensa? Pues e tin tur kos pa un bon defensa. No, Pero si como e defensa atacante, no? E ta hunga defensa, e ta hunga rechtsback y e ta hunga central. Pero Denzel loke ta loke e tin ta su mentalidad. E ta focus, e ta e ta lucha pa loke e kier. Pesey ta asina leu. Pesey ta asina leu tambe. Awor esun grandi U23? No, e seleccion grandi lo hunga na final di november, cuminsamentu di december. Nan nos lo participa den e ABCS Cup. Cual ta algo cu ta tuma lugar tur aña, ta Aruba, Boneiru, Curaçao y Surinam. Auspiciá pa FIFA? Pa Concacaf. E ta un Concacaf, dus e ta conta pa punto? E ta conta pa e ranking di FIFA tambe. Ranking di FIFA, ok, ok. Ok, nos nos tin chance di mantene nos posicion. Sí, nos ta, Of subi un tiki. Nos ta hungando weganan pa asina nos por sigui subi riba nos rank, riba e ranking di FIFA, pero aña 2015 ta bai ta un aña hopi mas activo pa loke ta e seleccion grandi. Mirando cu nos mester cuminsa hunga e clasificacion pa Mundial 2018 caba y Aruba door di nos ranking nos lo hunga te na juni otro aña nos lo cuminsa e ora pa participa pa e clasificacion pa Mundial. Great. Awor kico tin pa e muchanan di U20? Nos bai nos clasifica pa bai e prome cuatro nan ta bai unda bo di cu campeonato mundial? Si, awor aki nan na januari dia shete pa 29 di januari nan lo ta hungando na Jamaica. Den e Concacaf Championship, di e diesdos pais den kuatro pais, e top kuatronan lo klasifiká pa bai Mundial New Zealand 2015. Di U Ki 20. tempu, ki tempu ta bai ta? Esei ta den e zomer, yüni, yüli, esei e World Cup lo tuma lugá. Imaginá bo nos idea nan, eh? Ami ta, esei lo ta un soño, mi ta kere pa Aruba, mirando ya kaba ku nos a break pa yega na Concacaf, esei kaba ta algu grandi, so promé bia den nos historia nos ta hasié. Si bo bai Google riba YouTube me e Concacaf Championship bo wak e resultado y e e schedule pa tur e e pa loke ta trata e e Concacaf Championship di januari eynan bo ta ripara cu Aruba su ta e nos ta e unico isla cu tin menos di un miyon tur e otro isla nos ta papiando di miyones di habitante Aruba tin shen y binti mil y nos ta prome biaha nos ta yega aki nan dus ta algo hopi hopi grandi mes pa Aruba y Wow. I e ta algu di apresiá. Sí, e ta posibel. E ta posibel. E úniko lástima ta ku Hulanda ta siña leu Aruba. Si Hulanda ta Venezuela ta mihó pa nos. Bo ta komprende kiko mi ke men? Sí, no. E distansia, no? Korekto. Pasobra ku lo nos por haya muchanan hopi mas biaha akinan pa prepará nan. Ami segun mi, ki tempu nan ta kuminsá bini Aruba pa nan prepará? Awor akinan nos tin un total di bintidos mucha kaba ta bezig ta train na Aruba. Mirando cu e acuerdo cu Aruba tin cu nos coach, nos bondscoach Giovanni Franken, e ta bezig ta preparando e otro hobennan cu tin na Hulanda. Asina nada nos tin tur tur e hobennan preparando riba e mesun sistema y asina bin januari nos tin un seleccion bon prepara y cla pa duna bataya entre e grandinan den nos region. Televidente, no ta por nada cu nos futbol a crece bay riba 300 plus fanatico pa wega, un promedio, laga nos coge asina aki. Di shen i piko promedio pa shen pa treshen treshen i piko promedio. Pasobra ku nos futbòl ta rindiendo. Nos ta kampeon mundial, pero nos a klasifiká pa un torneo di U 20 kaba nos ta den e mihó diesdosnan di Concacaf. Bin den U 23 e grandinan otro aña ta bai tin e torneo no pisá pa nan. Pero nos ta bai tin fin di novèmber nos tin chèns di mira nan den ABCS. Nos tin chèns di hisa nos posishon riba e rankeada, riba e ranking mundial ku tin di FIFA. Nos ta contento di tende cu otro islanan den Caribe ta siguiendo e mesun trend cu Aruba a inicia cune. Hopi importante, Aruba ta trendsetter den e sistema di bende nan karchi, di bende nan season tickets, tur eseinan y nan ta bezig ta yudando otro isla pa bay mescos. Pasobra e tin hopi ventaha cune, miho controla, bo sa unda bo placa ta constantemente, e tin e ventahanan ta multiple. Nos keda no keda strañá ku aki un par di tempu, por ta aki seis luna mes, nan invitá nos amigu kinan ku un par di hende pa bai duna lès na un par di isla ei ariba nan pa siña nan siña nan kon pa hinke optimalmente den otro. Hermano, Claret, hopi danki pa bo espasio. Pabien, pabien loke bo sta hasiendo, pabien, bisa ke trafi bien pa mi. Pabien ku e lokual bo sta bira un trendsetter akinan. Danki.